Na redu je prvi polufinalni duel ovog prvog srpskog Security Grand Prix-a i već znate ko prvi izlazi u ring. Pozdravite ga još jednom iz Novog Sada, Vladimir Badrnica! Vladimiru će trebati vaša podrška jer protiv sebe u plavom uglu ima iz Vranja Stefana Stankovića. Come through, run through, gun who? Oh, you don't know what the gun do? Some do, those that know, are real quiet. And you think you wanna try it, fuck around and start a riot. Niggas gon' ride, regardless, because I'm the hardest rap artist, and I'ma start this shit up for real. Get up and feel my words, I make curves, spit up and squeal. Hell, it's all I've been hearing lately. Niggas hate me when I duct tape me and make me put their brains on the wall when I brawl. Too late for that 911 call. Niggas stay beefing, but a lot of them bluff. But not me, cause I'm a nigga that can get out of them cuffs. You think a lot of them's tough? That's just a front. When I hit them niggas like, what you want? The battle turns into a hunt. The dog right behind niggas, chasing them down. We all knew that you was pussy, but I'm tasting it now. And never give a dog blood. Ne puštaj!
prekidaš. Mogu. Nemoj da prekidaš, slučaj me. Ljubit ću me. Slušaj me, moja. Više koji, Stefan. Borba je tvoja, a poen high kick i low kick je isto. Poen je poen, razumeš? A vi ste isti sa poenima i ti ne odiš. Razumeš? A hoću sad da povedeš, razumeš? Hoću sad da dobiješ ovu borbu, da me dobiješ u drugu. Znači, ne može onda te. Ajmo, guma. Nema. Staj! Mogu, znači, nema veze, kako bude, važno da su ti hrabri da se bori. Samo podigni ruke, Stefane. Moraš podići ruke. Viši duboko. Ajde. Mora da radimo rukama više. A ti s nogama radiš odlično. Ruke ne radi ništa. Znači, samo baci u preču da zasmeta. Samo da zasmeta. I onda radiš ruke. Moraš, 2 minuta ima. Svaka čast za sadašnju podršku, ajmo tako i u trećoj rundi. Ajmo!
još jedan izuzetno iscrpljujući meč. Čekam odluku sudija. Šta vi mislite? I većina sudija se slaže s vama. Podeljenom odlukom, crveni ugao, Vladimir Badrljica!